Hello Bayaro, good morning. Tini ang thangnai Birchandra Mono South District abo Monobo ayang dolai district o tongo pia abo ya obong ka South District ni Mono thanai ang tini ingke joramang ke kisa ang Udaipur ni je Tripureshwari Mandir eba Matabari hinjago a Matabari roga ang habano joramang ke nai to ni ani vlogo ang tabu gari naising tongo bus gari passenger bai thangnai Birchandra Mono naiton Udaipur sopaiga tabo Udaipur ni siming Otoromui tabo Matabari dike thangi tongo Udaipur siming Matabari 15 taka sanjabo 15 taka roi tabo Matabari dike thangi naide bo jaga sopaitang Serai rok hai hirang santai bai ko su santai ka tam language ni sawoi ai nei ye yang ong ke ko temple Serai rok bai hirang sanjamon ti jala tai kaisa ke pera a pera paina bagi si asuk ke borok solayo pa khara busuk jano soka Chin dukano phaidi hai dukano phaidi sai lap korei asike borok bango hai si yak romi saton lai an dukano phaidi hinai tam sasinan tai asike obo jabardasti khayo tabuk sakale thanam tungkha temple jadi ko khumro yabo jese ke pasi bono garon khumma paine fu khum paya ke using ya fu asuk ama hai jado khobor yang saka temple tongo ko mondir aro thanal le musungkha jota rok bag rok boros karang nai am kaji cinta yang borok salai mani to sailap korei borok salai mani finally tabuk juta rok bag rok jotono jamari ka khadugano yang naidi ko temple eba ke mondir hai ke ko goro itam hisaibia tabuk kasai nai gena bahai rok je age waisa phaiban chiko ini mangke duibar Hagai kisah mano khulomoi khasiwano ini mai dui bar siko Riskang ni mampli biang tamo khajeng nai makun phanchi sainai amale biango tamo rok Sari kano Faruk saka ke Faruk bawa tabuk umti sistem ke senami tongo umti sistem ke senami tong tabuk ayang senami tongo lagi nabi singo mutai rok khulomoi saisung gora ke kono palman ni asuk foto gorai bukorei de biang tam khanyai guideline bisia thang này cái nào ai nó có thấy tam tổng
Hai pe với kha yang bajal matai tu yang sibo nó lại nó thăng lại cái nào Numudu dap dia no ya se sili ya asike borok kebang finally matai rok khulumbai kha darshan khai kya tabuk ongkhori khaikya mandir ni tabuk ani juta rok bag rok na oi direct thangsinai mono bir chandra mono hijaga bo South district of Khetagomati district sibo South district thangsinai asike borok bang pa khulumnani rok kum chan simaya han yamai borok prai chin borok kom no go srai rong hai tha silut namusung tang cái kisan lúc khai cái là han chi rang san lai ja hay ko bu sia tam dân ko rok salai hay ani ya ko si ro mu si ha cholai ja cái chong ani ha cái namusung ani joli phayu ama ba hay samang tang sa wai mi ale abata ai chirai sire khana okra sarai chaila purei asika ho borok finally phaisok bai ka mono ko yang nana tago asukjak yang moi sorok tagoyo tini ni blog asuk nangkha narik sinai next blog ma lai lai pisinai